ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka jingpan kre ke Lympung ki Khynnah ka Seng Khasi Seiñ ka bakat riau ka Raij cha ha ka Shnong Mukhap ka badan ha West Gentle Hills ka ni ke Lympung ki Khynnah ka dei watmu ban pinlong na du snam arajar ahuai andai lahaban pensange no na ka daw ka jingwan shop jong ka klam jingpang COVID-19 ha ka ni ka jela bat ha ka perthai hi bro koi handrai ha ka ni kenti ki khon ka Seiñ bat ka Seng Khasi ki layo jingbet no Deputy Commissioner jong ka West Gentle Hills ban pelong ini ke Lympung ha ka kan retorik mentau ke lalengkot arjara puan ha ka Shnong Mukhap ha lor kapang ha la thamai bante ya ka lawe ha ka bala sakhi ba ka jingban kre raya cha Seng Khasi Seiñ mana kan trik yung ni ubray usna marja arko ini Mukhap so kan cibon yo pembayang ki open spring ya di khobor wa ngelim Seiñ Mukhap kamu lai luti ke hakin di sistem arsnem oto dia ngani Lympung to ya ngani Lympung skip man Lympung wa pair ni itu man Lympung pada tak cedien ni ba le wong te ko man go pair wa ngani Lympung jadi skit untuk menurut senam arjar arkowi, tahu ya kini Lympung dia ketemu saya ada cim no senam arjar arpau, naga lauba keman gelas yang gelas mangga Lympung kita Seng Khasi Seiñ mangga lauba. Teh itu ini perdi dan lalu ti umur ini kalian yang Seiñ Mukhap penman honus senam arjar arkowi, no kejut kawan virus kamu tipu COVID-19. Em nak kejing lockdown nak kalian korban, terus nem em yo teman. Wala teman kam tim em yo teman dari kejing lalu ti yang Seiñ Mukhap, at kam jo kita na Seiñ per yang Seiñ Mukhap, em do jingkerman gi, yai ap menu yo teman yang di Lympung. Jing pengkret man gi ulai bai em chonge wala teman ke lockdown go yai piten dari jing pengkret lalu ti dak Seiñ Mukhap man gi wa yai piten mechkan. Saya kemana dengan ekor, udah yuk teman yang Lympung, wadah teman ke Lympung kau kian tam, udah saya kemana tu kat tewa, yuk teman ini yang ni Lympung ini kau dah man, ini kan putrik Januari yang yuk senam arjar arhuar. Kafan, ada dua kafan kamu orang tu, atau kafan cibun kecing cam cing macam tam ekor, kamu kena ekor ke lockdown, ada senam arjar arhui, nuru arpau arhui, tentera lekat tele di Seiñ warok hikawi. Dia say bormat borbagi kamnu walaupun mi gini kafon kenang rapdap rabiang nemta kijing amkam nemta penbit penbiang ya kali Lympung. Te walaupun sian hi holai luti ni i jingkerman man kita ni lockdown walaupun sian jokut komiti kap yung senam arjar arpau jokut iya ka general meeting yung ga Seiñ Mukhap. Te hagani uchim ni garai itu jokut general meeting pun sian ni jane ka kini meeting yo igarai waktu kim emuran dia ni kamtam lagi hybrid yang ni kuat gi uku kuat tu yo kamnu tuan kaniam kurkom I ku kecui tuan pat kuat gi ni ba dagni chunong I wan chui yo se ba jingduna man kopor ko yo lat orai gi re kecing anu lagi tu wan Lympung hai ni kenang yo gi yo kenang yar so ke kecing hikai kecing yo jingmut yang gi ni mentau ku ya kaniam kurkom yang ni du ini kermen skam wal hadapan man ya ga Lympung yang ini kerman wah kat ni kamera TV so winon ke jodoh ni omikron kerman skam menhol jikta mohon jak corona ke Shnong tau berkat ke jing nang trekerot ni wo yadai gini ke jodi wo kat kam man kate hado kate next ni bu hitang wilo yo ini kerman skam man datap Lympung mohon Lympung yang kena Seiñ penman go ya ni ke jing chemlang dan ke jing lek kemen lang yang di Khynnah
ki kon yong ke Seiñ Raij chi sen sistem kam kadang ko pencuri ya kesap ko blai wiki nei benta jingito heliang irwai siau iput item na nei cha ikimen na nei iriam ipa ko iden iwede khalang chiro ko dai pro nyap trek nyap skum kasu kena wahdin yong ga jingwailat yong ko sokar lembau deputy commissioner yang bersedia hills EU yang LOC ko lai pe ye ni Lympung kena Seng Raij ila siau kemeni we ju por ko om chawro kiwa ya chimenta kani Lympung wa ka Lympung hi pelai pe ka kam ki protokol kiwa ka sarkar dapha we yang ko ngo we kam ju le oro ko ban chimenta Lympung am kam ko ngo ya ki an yang ka sarkar Karena kita dalam kerja pengkrek atau penduna pai, dalam kerja pengkrek naik bentahi, wawio yang kerja ngeda, nak kerja ngepi yang kini kerja kelam. Kerja termen, gua Seiñ Raij Mukhap kami nong chatri, kiwi ki tenas sayu per kiwa. Ada pengkrek yang di Lympung nado, usnem aja apawi lembah ki jingile ki, ini kerja cimbenta yang ki kena hagi sakel per empok Lympung kena Seiñ Raij. Nado kaya seknam mida mokoin kaya penjur yang penre bagi wid benta kawa hakani kan utrek yang benai war arja ar to wong yo ladi usam no ya kita kusnam cha kita ginong job ani punem buromi ya kita ngi cimenta ha ki benta gerdep ile ki cha kasarkel itu dah ko pemain yang Lympung mani kedai benta kedak yang kecingkben baju por kedak yang i kam pru em kecing kerchan, mau sorkar, mau biadai por yang diklam, baik kam juga dekat pada orang, dua, ya cimenta di Lympung, mangi macai juga, mangi berdep, ya ki anyu sorkar, kam tam ki vaksin, kam juga ya ki Khynnah ki wa sorkar, kam go kam macai juga, ye cimenta, wa kirap yang belai, wa Seiñ Raij Mukhap ko pediang kam chatri, nang yo bor ki belai ni kam jo la Lympung Khynnah lembah ki joint secretary ko per yo pai je sarkel ko per wa kam ada ku bor ko em ga jing penduna next kami wa Lympung man ko lai pai harangkat ka jing kermen wa mau em wang ka jing citam jing saja ne em wang ka jing thot ne em wang ka jing wit ko mi hade ni Lympung wa ka jing kemen ko pemani nusnem to ka jing lai cimenta ka jing kemen ya kecing yang yang senam cembe arjar arpawa ko kon kemen yi Khynnah kam jole kecing kemen dai benta ijing yo ya kecela ko pura yang i berdap san paus nem kam jole kecing kemen ko ele ini benta kecing yo lain loy dari India yang i berdap nya paus san wa kecing kemen penem kam ni ko por dai benta lihat li gitong man ki kecing kui ya ora tapi kira rai nusun ka Seiñ Raij Mukhap makin pelompat tentang Islam. Terlebih baik pada Islam terus sebuah gejala terkait perkhat lembaga eksekutif komiti juga Lympung kena Seiñ Raij. Baik penyelek no bila kaya kena aman circle. Ramai penduduk yang kini jibun pat hal ini. Maka jika dari Lympung sebenarnya lom asni. Tamat si saja berkasi Sunday. The access chai berbuat ke long jela kan per la patai susun ko ki mo koin ki thai set klam ki shrang kapni rap terai ki drawing competition pun ta ter dan sementara tak jing de perkhat ni la phap ni la kai do man circle ha ba ki nong job naman ki circle do arpo tuli ki circle jong Lympung Khynnah Seiñ Raij apa de beri jong ni ka wasa dengan pakai mungkin circle la pentab ikut program but la shismi ni la cuba create no ba man ki circle kirwan tang sasan bi Khynnah harkat ki no yang kita follow ke call bagilah kepat lu ki Khynnah kirwan tang kepala khasa Islam chalor but ni la ai ru cuba tep ba mula ketong tu sakar ba ki khasa Islam chalor dia berjuang ya vaksin. Tapi lalu ialah ketu, iki kena habis ini pakai pedap. Ya kata ke protokol ke bah, ki sarkar rek.
kepada kemudian ia poka panaru ni lah kau hidup bah imbuat kat kum ikendon pelabuk sarkar para kacu poro bagi habarit ini kita aku pada maksudnya bagi lain no ya ketika kelam kalau presiden nak cukup poro pokok di panaru itu kalau kum kacu hadu sarkar ini bah kalau nggak si benda kerja ke ya kerja dapat san posnem kecelah gaya para kacu por kerja dapat jump sasnem jangan bayar dia juga kita program ini, but hakni kisni, lagi sini program belum kau kira ai, na deputy commissioner juga berada di Hills, hipobuji atau lagi buji, tinggi itu lapan, lekar pelan berkut, bergelak berkut ini sangat hipobuji teh, berkat kau program, kan kau tang ars teh, hak apa, nyo tangga, cincin yang mau salam ni. Jadi balik belum jadi ini kok coba juga mau ya konsultasi di nujoki semua dan kita di program ini tapi ini tangkat itu maka di program Khynnah terperok apa kam Khynnah betul kecil penyanyi ya ki program Khynnah berit haru kecil duai pan IT kedomusan naga Seng Khasi Seng lawa jaga Khynnah Seiñ Mukhap kata bilang lagi Khynnah berketo ni kijing ruai kijing syat terai bat kijing polis nang temen ke senang kerau naga kot polis temen cungi proto dari rasul kadon sing beri tapi don sekini kiskit kita malam kot kibete berketiam terai te bat kijing sam ki kuslang kemaramatan ya bro kiba kisakul beper kira job dia tak ikut tak boleh syukas kalau samjungi terus lagi sini dari bayam ada milik siam juga membeliam enak sih kerap ya kihabret lagi sini te kepat lembaga media bah kini dalam kini kai jom bisa kena bisa keluar penbuat ikendon katkum kepotkol baru Khynnah di depan dengi kemas, bat kisuki doang di pemanan pencengai, kumbah buk sekarang, simidar, bagi kisuki, mencuri hybrid, bahkan yo, kadang kadang kumbah yo, dan kiki baca, kumbah pi, kemaran baik, para menjepit tertentu kumbah, apa cipojar, lalu kuat, juga ben, bah, kita ya tak apa siaja ni, kita juga Kalau ini nama apa? Nasyabar, jom ke circle ini pun, idon arpau tadi ki circle kemud, sangut ki Khynnah, sangut ki dalam kemud, tang si kemud, kemud, nah, ki circle, kita pun itu aspang kemud. Ketika cina teman kita itu ada Seiñ Mukhap, berkum juga di circle cungi, di last time pelun jauh ni, ke Seng Khynnah, Seng Khasi, Seiñ Raij, last time pelun, tapi ni ki Seng Khasi, Seng Raij, kita beri thai, lakukan pelun kita berwan, imam ki Shnong, san ngon, tertarik ke sini, pasal kembali, bah, ya kini kalau Lympung, kalau berjob, bah, kemeru, yang guru ibu itu kerana, bah, mempelai, no, ya kini kekam, kepada cahaya pro arcan muter, bah, lembaga sini, dokumen juga hebat, kemudian ya lah dia mata ibarat tu. Kalau yang kita tahu, jadi